Duh, itu mau kemana, Det? Gua pulang ah. Udah sepi. Nggak nunggu sebentar lagi, Det? Kagak dah. Lu aja nunggu berdua. Jangan berantem ya. Yang akur. Ojek Kang Tisna. Neng Laras. Ayo, Neng. Makasih. Lain kali kalau nggak tahu jalan, jangan setahu. Maaf, Bu. Aturan dari tadi tuh nggak nyampenya. Iya, Bu. Yaudah, mana kembaliannya? Uangnya pas, Bu. Lah, kan biasa 10.000. Ini 10.000 toh, yo. Oh. Si Sodik mana? Lagi beli tinggu, Bang Ojak. Lu mau ngopi, Jak? Iya, Ji. Iya. Tunggu ya. Pipi teh udah pulang. Iya, Mi. Pipih mules. Tadi habis ke belakang. Emang habis makan apa? Nggak tahu, Mi. Mungkin makan tadi pagi kepedesan. Oh, terus sekarang mau kemana? Narik lagi atuh, Mi. Udah siang atuh, Pi. Mendingan makan dulu. Mimi juga kan belum masak. Mendingan Pipih narik dulu aja, ya? Ya kan? Tis. Iya, Pak Haji. Nyari bapak. Bapaknya nggak ada. Kagak, nyari lu. Kenapa? Kagak kenapa-napa. Gue mau nebeng sama lu ke pangkalan. Mau ketemu si Ojak. Masya Allah. Kenapa? Ke pangkalannya ntar aja ya, Pak Haji. Saya mau ke belakang dulu. Udah darurat, Pak Haji. Masya Allah. Prak, toprak, toprak. Prak, toprak, toprak. Abang, sini deh. Ada apa, Mbak? Mendingan abang duduk aja. Berisik. Berisik. Iya, Pak. Saya sekarang ke sana. Bang Ojak, bisa antar saya ke depan nggak? Ada urusan mendadak nih. Bisa. Yuk. Kopi lu kagak habisin, Jak. Udah cukup dah, Pak Haji. Kopinya lu kagak bayar, Jak. Bur! Cang hijau! Plak, toplak, toplak. Cendol manis dingin. Bur! Cang hijau! Plak, toplak, toplak. Cendol manis dingin. Toprak, Pak. Enggak, Cendol, Pak. enggak, Bubur kacang hijau, Pak. enggak. Bapak cari apa? Somai. Tahu yang jual yang paling enak di mana? Saya tahu, Pak. Somai yang enak di mana? Di mana? Di Bandung. Apalagi sih lo? Tadi gue diomelin penumpang. Lo kok bisa? Salah jalan pas gue nganterin dia. Lu seneng gue diomelin? Iya, gua senang lo diomelin orang. Biar lo normal lagi. Enak aja lu, Jak. Tega lu, Jak. Lah emang gue gila. Untung kamu koncoku. Kalau udah habis. Ngomong apaan tadi? Siapa? Ini, Mas. Udah gak kadang beli nih. Lanjut yuk. Lanjut. Hehehe. Pur! Cang hijau! Prak, toprak, toprak. Cendol manis dingin. Pur! Cang hijau! Prak, toprak, toprak. Cendol manis dingin. Bang, bubur. Oke Alia, tunggu ya. Bang. Buburnya gak jadi deh. Kenapa? Tadi udah makan bubur nasi di sekolah. Tapi kan buburnya beda. Tapi aku masih kenyang. Aku mau beli es cendol aja. Bang, es cendol satu bungkus. Sip. Panas banget ya, Bang. Mau ngapain lu? Numpang ngaso, Mas Pur. Kalau mau ngaso jangan di sini. Oh, di warung. Mas Pur kenapa sih? Sewot aja, belum sarapan. Eh, lu ngeledekin gue belum sarapan? Lu ngeledek gue belum sarapan. Bor, bor. Enggak, Mas Pur. Susu. Untung kabur. Jak, antarin gua ke pasar rumput. Ngapain sih? Gua mau beli sepatu roda. Pak Haji main sepatu roda. Kagak. Kebanyakan nanya lo, kayak tamu. Sekarang. Iya sekarang. Helm, helm jangan lupa gua. Duh, itu mau kemana, Det? Gua pulang ah. Udah sepi. Nggak nunggu sebentar lagi, Det. Kagak dah. Lu aja nunggu berdua. Jangan berantem ya. Yang akur. Ojek Kang Tisna. Neng Laras. Ayo, Neng. Berangkat. Tinggal dikit lagi yang belum digoreng, Pok. Nggak usah bilang, goreng aja. Saya kan cuma ngasih tahu, Pok. Nanti Pok Tati kan bisa ngira-ngira bakal jadi berapa dus kuenya, betul? Tat, udah dihitung belum? Belum, Mak. Tapi kayaknya kalau sedus jadinya isi 30. Jangan kayaknya-kayaknya. Hitung yang bener. Iya, Mak. Uluh, uluh, beh. Dapat nih. Dia. Beh. Beh. Apa? Uluh, uluh. Pikiran Babe lagi gak di sini ya? Gua lagi mikirin si Mae, deh. Kang Tisna, boleh mampir dulu kan? Boleh, Neng. Saya lapar. Oh, Neng Laras mau makan. Iya. Kang Tisna mau nungguin kan? Ayo, Neng. Udah semua? Udah, Mak. Semuanya pas 100. Ada lebihnya kagak? Ada, Mak, 5. Mana? Nih. Kata lu 5, kok cuma 2? Tadinya 5, Mak. Tapi Tati makan 1, Tio 1. Saya 1, Mak. Saya pamit ya, Mak. Saya juga ya, Mak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak telepon siapa? Babe.